Another day, another chance. Beautiful FM, you tuning in with DJ Caretaker. Hello, sanibonani ngiyanivusela ninjani nebenkundla semhlambanyathi. Siyabonga kuNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba losiphe lithuba lokuphila emhlabeni. Sithi ngilelinye-ke lilanga namuhla siyaphinze siyazama nakulesigcine kiko idolo. Siyashikitela siyaphanda siyaphambili DJ Caretaker. Hello. Ngiyethemba ukuthi ngumuntu lophilile ke ngalapho wena lo mhlali wala enkundleni emhlambanyathi lapha ke yanivusela ke insilikithi yanivusela ke umsawasilwana yanivusela ke DJ Caretaker ngombonga wakadlamini lapha ke kazondwako zonthuvu indlela la umhlala khona kusekhakibo ngilafuna umthole khona. Ngithamuka nje mlaleli wami uyati ukuthi asibhoreke kunenzaba lesishiye ilenga lapha emhlambanyathi yaba bebucopho lapha eBlohweni leli bheka empuluzi sifuna kuva ukuthi sekuhambe kwaze kwafika phi kuleso sigaba salelo Bloho ngumbongo ke lolo hlethi naye emsakadweni wase BFM ngisadawe ndataba mlaleli ukuthi ngimthole babe bucopho sikhulumise indzaba sive ukuthi angasibriefa sifike kuphi. Ngizamile emsika ngashona wanongoma ufuna ungoma sekwenzeka jikile ngandla kamhlaba uyalingana shela ngawukomi nakuthangeliza amadama emlaleli wami ngisazama ngala solo kungathi kuthulile nje ngisazama ngalana kufuna bucopho benkundla yasemhlambanyathi kakhulu nabala kazondwako ngoba siqale naye lenzaba nesibathe siyamshayela ke sibuka tikhathi ngenda kube tikhathi lapho khona aphishane ke khona umsebenzi welive muni asimtholi kepha masibuya ngiyathi ukuthi sitamthola sitalenda licebo lokuthi sibe kanye sive ukuthi indzaba yeliblo ihamba kanjani nali lapha elisuthu leli welela mshiya lo ya mpuluzi ngaleki ngetulu ngasehashini ngombonga ngwakadlamini sibonga ngisuka lapha ke kazondwako evula indlela ezone 2 ngisuka lapho ke inikahle ke ngiwatalwa lapha ke esigodini sase Ngwembisane Embeka le ekugcineni kaMkhulu Madida indodza lebeyiphume ukuthi nayibita umkayo uthi ishaba. It's a beautiful FM ngumtukulu wakhe ke lona ke ngumbonga wakadlamini msawamahawu namake Mkhwanazi, a very beautiful mother. I love that woman. Awufuna ungqoma noma ngiphe malawi ngiyolanda le ntando ngumbonga ke lona ngu-DJ Caretaker mlaleli bengithi ngifuna ukuklephulela nje lesi solo sisebenzele tukwako naleli Bloho ngale ngakababe stress sishaya ipali yabuya ngcono ke ngehlengele bonza isikhathi sami singiphelele lebe ngisitholile nangibuya ngidaphathela indzaba lephelele ngiyathi utawubuya kimi sitayihlalela phasi indzaba sitayilungisa sitayifaka emoyeni. DJ Caretaker umbongo wakadlamini sithi ungaqala ngaloko lokuncane lonako usale kahle.